Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Bruno Arias nisqata imarayku kay suscriptor Claudio Gabriel Fernández mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta qhawarisunchis chantapis uj yachayta tarini kay takiy runamanta kay raphi wikipedia es punto org nisqapi chayta uchkitaña ñawiripusaykichis qankuna mana qonqaniykichispaj pichus kay takiy runa imarayku ñawpajtaña qhawarirqanchis chayman jina ñawirirqanchis askhata biografianta. Kunan apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskita apachimunku paykuna kanku. Misael Valderas, Sandra Patricio Espinosa Bernabé, Andrés Felipe Salas Beira, Jimmy López Ren Jorguera. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya géneros takiykunas chayman ima ima takiytachus paykuna qhawariy uyariy munanku mañamuchunku noqa apamunaypaj. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Bruno Arias a petición del suscriptor Claudio Gabriel Fernández. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para que no se olviden quién es este artista, porque ya anteriormente hemos leído un poquito más amplio. Así también quiero enviar un gran saludo y darle la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y aquellas personas que me han enviado mensaje. Ellos son Misael Valderas, Sandra Patricio Espinosa Bernabé, Andrés Felipe Salas Beira, Jimmy López Ren Jorguera. Que sean bienvenidos al canal, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, les voy a leer un poco la biografía y luego nos vamos al vídeo. Dice, Bruno Arias, 19 de junio de 1979. El Carmen, provincia de Jujuy, es un cantante folclórico argentino. Suele acompañar en sus presentaciones a grandes representantes del noreste argentino como Jaime Torres y Tomás Lipán. Cuenta con varios discos entre los que encontramos Colla en la ciudad. Efectivamente, eso es lo que vamos a ver. Bueno, años de activo son 18 años de carrera, género música folclórica argentina, cantante y compositor. Ahora sí, nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Colla en la ciudad. En quechua sería Colla Llaqtapi. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda sienta con respecto a la canción les voy a comentar. Así también todo lo que ustedes sientan o sepan del artista Bruno Arias, comenten en la caja de comentarios, así vamos a seguir interactuando entre nosotros y entre ustedes también pueden interactuar. Noqa nini llaqta masis kay uyarisqaykichis imatachus takimunqa nimuniña chayman hina qankuna uyarispa qhawarispa kay takiyta qhelqarimuychis chaskista chayman hina ñawirisaq noqapis tukuy ñawiranqanku qhelqamunqanku noqapis qhelqamullasaq kunan qallarina qhawayta kay videota niyman. Ese sonido de la quena, no sé si es quena o flauta porque ya saben que es parecido el sonido, pero hay alguna diferencia, yo creo que es quena. Automáticamente pues me lleva a las cordilleras de los Andes, automáticamente me lleva a la llaqta, a mi pueblo, donde yo nací, donde quizás muchos de ustedes han nacido en los pueblos y luego han emigrado a las ciudades, de las ciudades a otros países, así sucesivamente, ¿no? Y aquel que emigra ya pertenece a dos lugares, ya ni siquiera es a un lugar, porque cuando va a su pueblo extraña el otro pueblo, es así, para que ustedes me entiendan. Noqa nini llaqta masis, kay takiy ñapis yuyarichiwan imaynatachus kay apus nisunman, philalla nisunman. Kay Sudamericapi karshan. Chayta yuyarichiwan, chantapis llajtayman imaynatachus kawsakorqani, chayta yuyarichiwan. Chayman nini ichapis kay pichus llojsimunku llajtankumanta jatun llajtaman, jatun llajtamanta jatun suyu waj llajtasman, chay ancha llaki. Imarayku llajtata yuyarikunchis, chanta rinchis llajtanchisman, chaypitaj kashanchis, ñapis uj llajtaman yuyarikullanchistaq. Manaña uj sonqollachu, iskay sonqoña, Kunan qhawarina. Venderé la última tierrita de colores, cansado de ser la diversión para turistas. Basta de socavones y de cosechas magras, junto con la miseria dejó mi Pachamama. Llegaré al retiro y cambiaré mi idioma, quechua de mis parientes de Iruya y Pozuelos. Seré un inmigrante que no tendrá memoria, a quien puede importarles de dónde provengo. Buenísima la composición, buenísima. Qué cruda realidad. Es lo que pasa cuando en el campo la mayoría de las personas producen, trabajan con todo su esfuerzo, llevan a los pueblos a vender, pero hay otros que ya lo han industrializado tanto que venden a bajo precio y un producto malo, y ellos con tanto esfuerzo que han trabajado quieren vender a un precio, pero nadie les compra. A veces se vuelven con sus productos a sus lugares, a sus pueblos, y se comen lo que ellos han sembrado y no tienen de dónde. Es cuando vende sus tierras a las grandes industrializadoras, a aquellas grandes que quieren supuestamente dar empleo, pues se deshacen de su terrenito y van a la ciudad. Y en la ciudad, ¿qué pasa? Es como dice, tiene que aprender otro idioma, o cuando emigra a otro país tiene que aprender otro idioma, tiene que habituarse a la gente, a que le traten mal, a que le vean mal, como si no fuese del mismo país. ¿Por qué? Por el simple hecho de que es humilde, de que viste diferente, de que habla diferente. Muchas de las personas que quizás se identifican con eso. Yo me puedo identificar, simplemente que yo ya hablaba español y quechua de pequeña, ¿no? Me hubiese gustado hablar otro idioma más, quizás el aymara, lamentablemente, no hablaba a mis padres, simplemente el quechua. Pero eso es lo que pasa, y es como reivindicar la idiosincrasia que pierde al ir a otro país, a otro lugar, estando en su propio país, es denigrado, ¿no? Es una pena que eso pase. Por eso yo digo, los pueblos hay que unirse, los pueblos, la gente ya no tiene que pensar solamente uno mismo, hay que pensar en todos para trabajar en una organización, en una comunidad organizada. Llajta mas qankuna uyarisankichis kay hina llaki taki. Paynin imaynatachus kay pachapi pachamamayta saqerini, imarayku jallp'ayta tarpuni, tarpusqaytaj manaña mikhunaypaj qowanchu, imarayku ranqhamuni manataj ni pi ranqhadores kanchu ni pi. Imarayku chayta kutichin llajtanman mikhukapun, ma qolqe kanchu, imaman kawsanqa, chayman hina jallp'itanta ranqharpan, uchhikata chay uchhika qolqe chay jallp'anman qonku, chayman hina llajta jatun llajtaman rin, ichapis mas sumaq kay kastilla qalluta parlay atinchu, chayman hina runasta sumaqta chejnikunku, indio nispa, tukuy ima nispa ninku llajtankupi pacha. Chayraykus kay takiy runa chayta takirimun qankuna t'ukurinaykichispaj, imaynatachus wakin llajtas, wakin llajtasman jamunku rantiq jallp'anchista, paykuna imarayku, paykuna empresarios hina, chay chhika tarpanku, chay chhika runasman, pagaytawan tarpuchinku. Wakinkuna uj uj ayllu, uj yawar ayllu mana jinatachu poqochinman chay chhikata ari. Chantapis paykuna poqochikunku imaynatachus ñawpa tarpoj kanku mana kay pesticidas ni imasniyojta tarpunkuchu. Chayman jina uj atipan ari, atipan chayraykus ma paykuna ni tarpuytañapis atinkuchu, imarayku manaña ranqhay atinkuchu nisunman. Chayraykus llaki, llaki imaraykuchus llajtaman rejtinku imapi llank'anqanku ma jallp'a kanchu llank'anapaj, chaypi waj jina llank'aykunas tiyan. Chay llaki, chayta t'ukurinaykichis tiyan qankuna, mana chay kawsay kananpaj kay hermanosninchispaj kay campomantaqa waj jina tantakuna tiyan, sumaj yawar ayllu jatun ruwana tiyan, tukuy yanapakunanchis tiyan. Chayta niriyman, kunan uyarina. Mudaré mi poncho por ropas ciudadanas y con tono porteño encontraré trabajo. Seré un albañil, seré un basurero, tal vez una sirvienta sin pucaras ni lanas. Iré desde mi villa al bar de los domingos y soplaré mis hijos para saber que existo. Mientras otro paisano chayando todo el sueldo recordará su origen al frente de un espejo. La ciudad me duele cuando entona el himno, porque en sus estrofas no encuentro a mis hermanos, los mártires caídos por la tierra y la simiente, y mis ojos puneños tan indios que no entienden cada 12 de octubre que festeja la gente, y mis ojos puneños tan indios que no entienden cada 12 de octubre que festeja la gente, que festeja la gente. Uy, ¿yo qué puedo decir con eso? Sí, ya hasta mis ojitos ya se están limpiando de adentro para afuera. Es la realidad, eso es lo que yo les digo y quiero que entiendan. La juventud por eso tiene que estudiar, así esté en el campo, así esté en la ciudad, tiene que prepararse. Porque eso es lo que pasa cuando un hermano del campo emigra, no sabe en qué va a trabajar, porque lo único que ha hecho en toda su vida es sembrar, alimentarnos a los que vivimos en las ciudades. Es tristeza lo que canta. Y no solamente en nuestros países pasa. Aquí cuando nosotros emigramos a otros países, igual. Lamentablemente así hayamos estudiado en nuestros países. El título que tenemos en otros países no sirve de nada. A veces se homologa, a veces te dicen que tienes que pasar cursos porque no está convalidado todas las materias. Y a veces no hay opciones porque no tienes documentos, no eres legal. Infinidad de cosas y trabas que se ponen. Entonces uno tiene que buscarse la vida. Y aquella persona que no es floja, pues trabaja de lo que puede y de lo que se les presenta en el camino. Y eso se los cuento porque era mi realidad y de muchos de los que emigran. Por eso es importante el estudio. Importante, métanse eso en la cabeza. Ay, ya está más ñapsu waqarisaniña imarayku. Kay takimusqan sut'illanimu, mana llullakushanchu. Imaynatachus paykuna llajtanmanta hatun llajtaman hamuytawan. Ma imatas ruway yachankuchu, arí, llank'ay hallp'a yachanku sumaqta, pero hatun llajtapi ima chayta ruwankumanchu, mana kanchu chay hatun hallp'a llask'anapaj, tiyan jardinería, albañilería, wawas uywana, chay chantapis mana profesional hinachu llank'ankuman uj oficinapi, uj yachay wasipi o hampiq wasipi, mana, imarayku profesionales kananrayku, Kananku tiyan chay llank'anapaj. Chayraykus noqa nini, qankuna sipas kashankichis, wawas, yachanaykichis tiyan campopi, jatun llajtapi, maypipis yachay wasiman rinaykichis tiyan yachakoj. Chayman jina ñawpajman rinaykichispaj, may laya may suyumanpis, may laya suyumanpis rinaykichispaj. Chayman jina noqa kay imaynatachus llajtaymanta jamuni kay jina karuman, kay jina karupeqa jinallataj mana imata ruwayman atiymanchu, imarayku may chhikatapis yachakorqani llajtaypi, titulosniyoj karqani, kaypi mana chay titulosniy sirvinchu, mana imarayku homologakun niyman chay uj jatun yachay wasiman apani chaypaj qhawarinankupaj. Chayman jina nikunku wakinkuna mana junt'anchu qan junt'anaykipaj kay yachayta kaytaraj, kay iskay watataraj yachay wasiman rinayki tiyan ninku. Mana documentoyoj mana legal kajtiyki, pi mikhuna qosonqa, pi imatapis qosonqa sapay kajtiyki, llank'anayki tiyan imamantapis. Pichus llank'ador llank'an tukuy imapi, chayman jina ñawpajman llojsin. Noqa niykichis chayta imaraykuchus noqaman jinata noqa kawsay jina karqa. Chayrayku qankuna niykichis, qankuna yachay wasiman rinaykichis tiyan, ma qhepakunaykichischu tiyan. Kunan qhawarinallapuni. ¡Ay, ay, ay, pueblos originarios! La ciudad me duele cuando entona el himno, porque en sus estrofas no encuentro a mis hermanos, los mártires caídos por la tierra y la simiente, y mis ojos puneños tan indios que no entienden. Hermanos, cada 12 de octubre que festeja la gente, llegaré al retiro y cambiaré mi idioma, quechua de mis parientes de Iruya y Pozuelos. Seré un inmigrante que no tendrá memoria. ¿A quién puede importarles de dónde provengo? Mudaré mi poncho por ropas ciudadanas y con tono porteño encontraré trabajo. Seré un albañil, seré un cartonero, tal vez una sirvienta sin pucarás ni lanas. Iré desde mi villa al bar de los domingos y soplaré mis hijos para saber que existo, mientras otro paisano chayando todo el sueldo recordará su origen al frente de un espejo. La ciudad me duele cuando entona el himno, porque en sus estrofas no encuentro a mis hermanos, los mártires caídos por la tierra y la Uf, es una canción preciosa. Y aquellas personas que han emigrado, yo creo que lo entenderán, se identificarán de alguna forma, sin importar que hayan salido de un pueblo, así hayan salido de la ciudad y hayan emigrado a otro país, se pueden identificar tranquilamente con esta canción. Porque es la cruda realidad de un ser humano cuando emigra del campo o de la ciudad o donde sea. Simplemente la gente debía ser más empática a la hora de ver un hermano que ha salido del campo. Tratar de ayudar, cooperar, no estorbar su vida como muchos hermanos hacen, no insultar. El colla es como decir indio, Pero no, allá en mi país, por ejemplo, hay collas, jambas, así, esas denominaciones. Pero a mí nunca me ha importado, pero lo que me duele es lo que canta, lo que dice, lo que cuenta. Esa es la verdad, eso es lo que pasa, no es simplemente un canto, es la realidad. Ay, llaqta masis, kay tukuy takimusqan sut'illay, manachu sut'i nini imarayku wakin llaqta masis noqa hina tukuy laya suyusman lluqsimunku llaqtanchismanta. Wakinkuna rinku Estados Unidos waj qallu parlamunanku tiyan. Wakinkuna Franciaman waj qallu parlanku tiyan. Noqa hamuni kay España mana waj qallutachu parlani, kikin imaynatachus español. Arí, wajina español, pero kikillan niyman. Chay wajina kawsayman hamunchis, wajina yachaykunas hap'iqakunchis, tukuy ima. Chantapis pichus munakun hallp'anta ama qunqanchu nuqa hina, pichus mana munanchu gringuyan nisunman, k'arakunkaman tukunku. Imarayku chinkachinkuña maymantachus kanku, saphinkuta qunqankuña, chay mana kusachu. Pichus may llaqtaman rinkichis, ama qunqanaykichischu tiyan maymantachus hamusankichis. Imaykichischu may saphiykichis chayta mana qunqanaykichischu tiyan. Si qunqankichis chay mamaykichis, tataykichis qunqankichis, qunqankichisman hina mana kusachu chay. Kunan uyarinallapuni imapichus tukukunqa. Y mis ojos puneños tan indios que no entienden cada 12 de octubre que festeja la gente. Y mis ojos puneños tan indios que no entienden cada 12 de octubre que festeja la gente, que festeja la gente, que festeja la gente. Bueno, gente, ¿qué puedo decir? Aquellos jóvenes y señoritas que tienen sus padres en el exterior y les envían, hacen todo lo posible por enviarles la mesada para que ustedes estudien, estudien, no pierdan su tiempo. No pierdan su tiempo porque cada cosa tiene su etapa. Si ustedes pierden su tiempo, tarde se arrepentirán. Espero que no sea así, porque aquí cuando emigran sus padres, tal como dice esta canción, así se trabaja de cualquier cosa. Al menos si uno está indocumentado, si uno es ilegal, es peor. Para aquella persona que tiene su documento ya todavía puede optar a otras cosas, puede pasar cursos y mejorar su trabajo, pero mientras tanto no puede, tiene que trabajar y esconderse de la policía para no hacerse agarrar y muchas otras cosas. Simplemente aprovechen. Siempre en la vida tiene que haber un sacrificio. Y si sus padres están trabajando en el exterior, ustedes hagan que valga ese sacrificio, esa falta de amor, de cariño que quizás no lo tienen, pero les están dando la posibilidad de ser alguien. Ya son personas, eso es evidente, ya son, pero de ser profesional. Eso es importante. Noqa nini llaqta masis, ichapis kay waynas sipas warmis sipas waynas kay llaqtanchispi tiyan imaynatachus mamanku tatanku waj llaqtaman riytawan llank'amusanku. Chayman apachimunku qullqita paykuna yachay wasiman rinankupaq yachakuq astawan paykuna ma tata hina mama hina llank'anankupaq. Ichapis nin, ay mamay chay chika karupi paykuna sumaq kashanku, mana sumaqtachu kanku. Imaynatachus kay takiyta takimun kikin mamaqa tataqa llank'an tukuy imamanta. Imarayku mana documento kanchu, ma documento kaqtin policiapis hap'in, chayman pakakuspa pakakuspa llank'anku qullqi apachinankupaq wawasninkuman. Wawasninkuta ichas yachay wasiman rinkuchu. Chay mana kusachu. Chayraykus noqa niykichis qankuna uyariychis mamaykichista. Ichapis ari ñak'ariy tiyan mamaykichis karupi kaqtin tataykichis karupi. Chay ñak'ariyta sumaq kawsayman apanaykichis tiyan qankuna yachay wasiman rinaykichis tiyan. Chayqa chay ñak'ariyqa kusa kananpaq qankuna profesionales kanaykichis tiyan. Ama qhipakuychischu. Chayllani riykichisman. Chantapis kunan saqesaq kay link Kay canalmanta Bruno Arias chayman rinaykichispaq, qankuna munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichispaq. Chantapis ama qonqaychikchu suscribikuychis, chay suscribikunaykichis tiyan sumaqta yanapanapaq kay taki runata. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Bruno Arias de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Uf. A mí esta canción me llegó porque me identifico en alguna forma. Espero que les haya gustado. Nos vemos en el otro vídeo, gente.